Good morning, Naija. Yes, so this na your health corner on top your Good Morning Naija show, where we dey carry all the better informate wey you need to make sure say you sabi everything you need to know on top the kajadness of your body. Yes, we don dey yarn you about this color blindness thing dey come. We don even tell you how the red green color blindness na mostly men dey suffer am, how the blue one na both men and women. We don even explain how this thing fit dey get cause kasala on top your normal day-to-day activities and how you fit dey deal with am. Well, today we wan talk about children. You know say for inside class, inside classroom, most of the time, small small children, as they dey grow up, dem dey show them different blocks or other different teaching tools wey dem dey use. And most of these things, dem dey color coded and dem fit dey different for size, you understand? So any pikin or any child wey get color vision problems, e may, you know, wetin e fit do for that case be say e gats to rely on the size differences alone because e no dey see well. Then, for example, if you get computer screen now, they dey use colors to highlight different important words, you understand? And the only way some children fit know wetin these words be na through those color. So e dey important at least make dem understand, because sometimes the shade go dey slightly lighter or darker. So na there they fit dey get problem again. Then some occupational groups, they no go allow worker wey dey color blind to do some kind certain work. For example, where wiring dey, you know this wire wey they go put red, put blue, put green, understand? And all those ones mean different things. So for that kind issue, you no fit carry person wey dey color blind make go work there. If they say touch blue wire, im go go touch red wire, then kasala go burst. So this na some of the important everyday things wey you suppose note to make sure say if you dey color blind, no go enter the wrong place or do the wrong thing. Most everyday things can be done without color vision being a problem. But some people with this color vision problem say that they get some annoying difficulties. For example, they no fit see different fruits, whether the fruit ripe or not. You know, some kind small small things like that wey to another person no dey important, but to them the thing dey very, very important. So wetin you fit do to, you know, deal with this situation? All boys from small, make dem do color vision test when they don notice say other people for the family get this problem of color vision, you understand, color blindness and the rest. No dey pride yourself o, no dey form gali gali. If you no sabi, talk am well so that you fit get help. And this testing, dem fit do am easily when pikin don dey grow, when e don begin dey know numbers. That na around the time when e don dey start school or when e don grow pass like that small. If people on both sides of the person family get this color vision problem, all the girls should be tested too. Although they don dey often recommend say all children, especially boys, make dem dey get color vision check in their early years of school. But we know say this one no dey very available in many places. But abeg, if you get the opportunity to do so, carry your pikin go eye doctor, make dem do am color vision test. Dem don talk say sabi sabi people dem don do research, dem don discover say in any group of about 20 boys, e dey very, very likely that one in two go get color vision problem. So if, you know, at school, they get plenty plenty things, plenty plenty tasks wey they go do wey concern colors, these boys, you go dey notice say they no go dey pass well, they go dey get learning difficulties. So it is very important for you to know whether that pikin get color vision problem, so that im go find ways im go take learn wey no dey rely on top color. Well, color vision testing, who dey do am? Dem fit na ophthalmologist, that na eye specialist, and optometrist. These ones, dem dey use specially designed charts, including the one wey dem dey call Ishihara color plates. Some school health services and some doctors also, dem fit dey able to test children's color vision. Then after they don discover say, okay, this pikin get color vision problem, further testing has to be done, you know, to be able to tell exactly wetin the problem be, because this one fit affect whether the person go dey able to do certain jobs or if e fit even get driver's license as e dey grow. Well, na here I go stop the matter on top this color blindness thing. Tomorrow, I get another very interesting topic for you. So no just try yourself o, no touch that dial. Tune in same time tomorrow. My name na still Dr. Andora, and this na your health corner on top Good Morning Naija show. Aniga Fechi. If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.